Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai manap rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja kabu gara ai chyeju gaw, tun nawng e agrin nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai, Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Hkring dat ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkrun lam hkawm ai nga jang, anhte kaw hpa baw ra ai ta nga jang, hkring dat grai ahkyak ai. Dai ni anhte myu kaba hkan nga ai ni gaw anhte chye na, YBS jawn yang, anhte hpa baw tinang gara kaw yu na ngu ai hkring dat anhte chye da ra. Tinang gara kaw yu na ngu hkring dat chye yang she, dai ni anhte gara mawdaw kaw jawn na ngu ai, anhte chye na re. Kalang marang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam gaw kaning rai taw chye ai ta nga jang e, hkring dat n chye ai sha, wam dam hkawm taw ai hte bung ai. Dai ni anhte wan leng jawn yang mung, dai hte maren, anhte gara buda kaw hkring na ngu ai hkring dat anhte lu da ra ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte langai hprai mung, hkring dat jaw ra ai re, hkring dat jaw ra ai. Rai yang, dai ni anhte hkring dat n jaw ai sha, akyu hpyi taw ai ni law law, dai ni anhte makau grup yin hta naw nga taw nga ai. Ndai hkring dat n jaw ai rai yang, dai ni anhte kyu hpyi ai lam gaw, kaman lila sha re. Gade ram ma ahkying aten jaw na anhte kyu hpyi ai rai timung, anhte kyu hpyi ai hkring dat n jaw yang, anhte kyu hpyi ai lam mung tang du na n re ai. Karai Kasang hta hkrang na n re, Karai Kasang madat ya na n re ngu hpe shawng nnan tsun mayu ai. Rai yang, dai ni anhte Hkristan hpunau ni anhte law law wa, anhte akyu hpyi ai, Karai Kasang hte ga shaga ai rai timung, dai ni anhte akyu hpyi ai lam hta, dai hkring dat n lawm ai kyu hpyi nsen ni, anhte makau grup yin hta, anhte law law naw nga taw nga ai, na taw nga ai re. Dai majaw dai hpawt gaw, anhte kyu hpyi ai lam hta hkring dat n shut na matu, ndai mungga hte n-gun jaw dat mayu ai. Shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 21 kaji 22 hta e, kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la na mara ai. Akyu hpyi ai shaloi, nambat langai gaw hpa baw ra ai ta nga, kamsham ai myit anhte gaw ra ai. Kamsham ai myit hte hpyi mahpyi mahkra anhte gaw rai lu na. Ndai kamsham ai myit mung madung grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw anhte kyu hpyi ai shaloi kaja wa myit mu myit hkut, sep kawp anhte kamsham ai lam n nga yang, anhte kyu hpyi ai lam Karai Kasang a man hta alaga sha re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa kamsham ai myit hte Karai Kasang shabyin ya lu ai, Karai Kasang jaw na re ai, Karai Kasang teng sha lu jaw ai ngu ai kamsham ai myit hte, anhte nambat langai, akyu hpyi ra ai. Dai ni ndai kamsham ai myit n lawm yang, anhte akyu hpyi ai lam mung kaman lila sha re. Rai sa, rai yang, kamsham ai myit hte anhte akyu hpyi ai, rai timung, dai gaw hpa baw naw ra ai ta nga yang, anhte akyu hpyi ai lam gaw hkring dat jaw ra ai. Kamsham ai myit anhte lawm sai, hpang jahtum anhte hkring dat naw ra ai. Kamsham ai myit hte hkring dat hte hpawn anhte jaw ai teng ai hku anhte hpyi rai yang, anhte hpyi mahpyi mahkra gaw lu na re. Rai yang e, Chyum daw langai bai hti mayu ai Yawhan laika daw kaba 16 kaji 23 hta anhte yu shaloi, hpa baw mu lu ai ta nga jang e, Madu Yesu tsun ai gaw, hpa baw tsun ai i nga jang e, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, Wa kaw na lama ma hpyi myit yang, nye amying a marang e shi nanhte hpe jaw na ra ai. Yesu tsun ai gaw hpa baw tsun ai i nga yang, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga da, Wa kaw na lama ma hpyi myit yang, anhte kamsham ai kashu kasha ni Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ai, anhte hpa baw mi hpyi hpyi, hpa baw lam mi anhte akyu hpyi ai rai timung, lama ma hpyi myit yang, nye amying a marang e shi nanhte hpe jaw na ra ai. Kadai a amying i, Madu Yesu tsun ai, nye a amying. Nye a mying gaw Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte akyu hpyi ra ai re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a akyu hpyi ai lam hta hkring dat gaw dai rai sai. Anhte Kawa Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, hpyi mahpyi mahkra, hpang jahtum Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi dat ga ai law. Amen. Ndai gaw, dai ni anhte a akyu hpyi ai hkring dat jaw dik ai lam rai sai. Dai ni nkau mi akyu hpyi ai hta, Madu Yesu a mying ningsang n lawm ai sha akyu hpyi taw ni law law nga. Anhte shawng de grai nyam hkra, grai galu hkra, grai hpring zup hkra gaw anhte Karai Kasang kaw tsun taw nga ai, tsun taw nga ai, hpyi taw nga ai. Dai lam ra hkam chyang ngwi pyaw simsa hpa nya, anhte grai hpyi ai. Rai timung, anhte gade hpyi timung, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang n lawm yang, kaman di la sha re. Dai hpyi ai gaw gade hpyi ting, lu na n re ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi ai hpyi mahpyi mahkra she Karai Kasang gaw jaw na re, shaman ya na re. Yesu shi nan nan mung anhte hpe tsun da nga ai. Nye a mying a marang e shi nanhte hpe jaw na ra ai. Gade a mying a marang hta jaw ai dang yang, Madu Yesu a mying ningsang a marang hta dai ni anhte hpe jaw ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte akyu hpyi ai lam, katun sha marai rai galu law ma hpyi hpyi, katun sha law ma hpyi hpyi, ahkyak ai, lawm nan lawm ra ai hkring dat gaw, Madu Yesu a mying ningsang hta anhte hpyi ra re. Madu Yesu a mying ningsang n lawm ai akyu hpyi ga akyu hpyi nsen ni gaw, ka-ang ganghkau kaw sha yawng mat mat na, yawng mat mat na, Satan yawng ashin kau ya na, Satan yawng jahten kau ya na re. Dai majaw, anhte akyu hpyi ai nsen hta, Madu Yesu a mying ningsang hta ngu ai gaw, galoi mung anhte lawm ra ai re. Dai gaw hkring dat re, hkring dat. Dai hkring dat n lawm yang, anhte akyu hpyi ai lam kaman di la re. Mi sha ga shadawn tsun sai. Anhte ga shadawn wa taxi jawn na, taxi jawn na rai yang, anhte gara kaw sa na, gara kaw sa ya rit ngu ai hkring dat, mawdaw kau ai mawdaw la ni hpe jaw ra. Taxi jawn na, ngai hpe dai kaw sa ya rit. Wang nambat gade, gara lam kaning ngu ai, mying gara hku re, yawng anhte gaw mawdaw kau ai ni hpe atsawm sha tsun dan ra. Dai rai yang she, shanhte gaw dai kaw paw rai nta di di sa ya na re. N rai yang gaw, nang hkring dat atsawm sha n lu tsun yang gaw, shanhte kam ai kaw jahkrat kau da ya na re. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha, anhte langai hpra a akyu hpyi ai, akyu hpyi lam, akyu hpyi nsen ni mung, hkring dat jaw jaw hte anhte akyu hpyi na matu grai ahkyak ai. Hkring dat n jaw yang, anhte akyu hpyi lam kaman di la sha re. Dai majaw anhte akyu hpyi ai lam hta anhte hkring dat gaw hpa baw ta? Madu Yesu a mying ningsang hta, dai Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi na matu re. Dai Madu a mying ningsang hta hpyi ai rai yang, dai anhte hpyi ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw shaman ya na, jaw ya na. Dai majaw Madu Yesu mung anhte hpe tsun ai, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, Wa kaw na lama ma hpyi myit yang, nye a mying a marang e shi nanhte hpe jaw na ra ai. Asan sha tsun da ngut chyalu re. Rai yang, ndai gaw, Madu Yesu a amying n lawm yang, anhte hpe n jaw na, n jaw na, asan sha re, asan sha re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu grai hpyi ai. Gade hpyi timung hkring dat n jaw yang gaw, kaman di la sha re. Anhte n-gup su ai, n-gup hkraw ai lam sha rai na, rai timung, hkring dat jaw ai hte nang gaja wa Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi rai yang, Karai Kasang gaw nang hpyi ai hte maren shaman ya na, jaw ya na re, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng hkra hte mung gaja wa hkring dat jaw ai hte Karai Kasang hpang de akyu hpyi sit shang lu ai ni rai u ga, hkring dat n lawm ai sha akyu hpyi taw ni law law nga ai. Dai majaw ni ndai hkring dat n lawm ai akyu hpyi taw ni yawng hkra hte mung n-gun jaw mayu ai. Dai ni nang ngai hkring dat n lawm ai akyu hpyi taw ai rai yang, dai ni kaw na gaw, dai Madu Yesu a mying ningsang ngu ai hkring dat hta anhte Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw let ga saw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga.